Potsatira nkhani imene imanena zonena kuti apolisi akhala akupita ku nyumba kwa a Dr. Lazarus Chakwera ku area 10 kumeneko akuti kumachita zungulizunguli kusakasaka agalu amene anabedwa ku State House mu mzinda wa Lilongwe. Ndenotu nkhani imene paja ambiri tikuitsatira bwino kuti achipani cha Malawi Congress Party ena amanena zonena kuti apolisi amenewa akupereka chiopsezo kwa a Dr. Lazarus Chakwera zikuoneka kuti ayika chidwi chofuna kumanga amene a Dr. Lazarus Chakwera. Paja amene amapangana mobilize tinaonanso achipani chimene cha Malawi Congress Party analemba pa tsamba la mchezo la Facebook kuti akupanga mobilize achinyamata akwansundwe ndi cholinga choti abwere mu mzinda wa Lilongwe kuzaonesa kusakondwa kumeneko ndekuti kaya kuzathibula anthu ndi zina zotero. Aphungu otsutsa achipani chimene cha MCP anachokanso ku parliament chigawo cha kumadzulo pa 26 November 2025 akuti kupita kunyumba kumeneko kwa a Dr. Lazarus Chakwera kukaonesa solidarity kufuna kukateteza amene a Lazarus Chakwera kuti ngati apolisi angawamange akhale akuwateteza amenewa. Ndimene nkhani zake zimayendera dzulo limenelo. Ifenso tinabwera kudzafotokozera za nkhani imeneyi imene ikuyendera. Komano potengera ndi ma accusations amenewa amene polisi imalandira kuchoka kwa achipani cha Malawi Congress Party ndekuti no Jesse Kabwirawa ndena otero. Koma mwina tisanapite ndi nkhani tate tingonena zimene anayankhula Jesse Kabwira kupangira kwa anthu amene sanatsatire bwinobwino kuti kodi nkhani zake zimayenda motani kenako tipitize ndi nkhaniyi. Nditsimikize ndithu kuti dzulo unabwera polisi kupitira malo nthawi 5 times kubwera pano. Andikubwera kwake kwa mwano kubwera kodzavutitsa munthu. Ndeife tikunena kuti zachitika zolakwika zikufunika kuti anthu apatsa Achakwera ulemu wawo monga mtsogoleri amene ali wa dziko lino. Zachitika zikuti ngati kuli nkhani ingobwerani kutsata malamulo amene amapanga koma zoti tidzingozungulira pa nyumba pa mtsogoleri wakale ndi zolakwika. Zimene zachitika zinozokuitsa kwambiri ndife tabwera pano kuti anthu adziwe kuti Malawi Congress Party singokhala mangoyang'anira mtsogoleri wawo akumapangidwa zoti adziopsezedwa. Tidziwa kuti ichi chofuna kuwakhazika chete ndichofuna kuti adzingokhala amantha ubwino wake iwo alibo manda chifukwa Achakwera sali wokha. Malawi Congress Party sili yokha. Ma supporters athu alipo tabwera pano kuti tionetsetse kuti mtsogoleri wathu ndi otetezeka. Achakwera ndapita mukhali kama yankulana pazimene kuchitika Chabwino taona pamenepo tamvaso mene ayankhulira a Jesse Kabwira akuloza chala apolisi ndi zina zotero. Ndeno posatira zimenezi apolisi akunena zona kuti pali nkhani imene akufufuza nkhani yokhuza ndi Agalu folo amtundu wa German Shepherd amene watu anali aku State House ku Lilongwe kumeneko. Nde paja amene amasamuka anthu kumeneko zikuoneka kuti Agaluso anasowa anthu amenewo paja zinthu zambiri zinachitika kumeneko. Ena amaphwanya kumeneko katundu wa boma, ena ndeti kuyipisa makoma kumeneko ndi zambiri. Komano zikuoneka kuti pochoka kumeneko sizokhazo ena akuti anasenza Agalu amenewa. Nde amene anagwiridwa kukayikiridwa kuti anapalamula mulandu umenewo ndi a Godfrey Jalale. Nkhani yake ambiri tikuitsata bwino umene ikuyendera. Nde zikuoneka kuti ku polisiku akhala kuwapaningiza kuti afotokoze kuti kodi Agalu amenewo anapitisa kuti nde dzulo pamene amazaululano kuti Agalu amenewo anasunga siwo ngati anatenga ndi kuti anangotenga kutumidwa kuti akasiye ku nyumba kwa mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi a Dr. Lazarus Chakwera. Ndekuti mwachidule amene akukhuzidwa pa mlandu umenewo ndekuti ndi a Dr. Lazarus Chakwera komanso amenewa a Jalale. Nde paja zimene malamulo amanenera amene akupezeka ndi katundu wakuba nayenso amayimbidwa mlandu wakuba. Ndekuti mwina titha kufotokoza kuti amenewa a Lazarus Chakwera akukhuzidwanso pa mlandu wakuba oba Agalu aku State House. Komano amene apolisi akutsutsa mphekesera zimene zikuyendazo zimene ziguba za MCP kuphatizapo ena mwa akuluakulu akumene ku chipani cha MCP amene akumape accusation ku polisi kuti amene akufuna kumanga a Dr. Lazarus Chakwera akuti zimenezo ndi zabodza. Chimene wakuchita kumeneko amakafufuza kuti kodi aone zimene amanena amene a Jalale kuti Agalu amene anasiyadi ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko ku area 10 ndi chifukwa chake amapita kumakazungulira kumeneko. Nkhani zake zikutero. Ndipo mukaona chikalata chimene chikuyenda pa screen panopo ndi chimene chachoka ku Malawi Police Service ndipo amene asayinira ndi Alfred Chintere amenetu ndi wachiwiri wa mneneri wa Malawi Police Service. Nkhani zake zikuyenda motero. Ndi kwa makosana aja amene amati akwansundwe kuti akonzeka kubwera kufuna kuzasokoneza ku Lilongwe
pofuna kuzateteza mtsogoleri wawo a Dr. Lazarus Chakwera ndi kuti nkhani yake ndimeneyo a Lazarus Chakwera soti afuna kumangidwa komano apolisi akuchita kafukufuku okhuzana ndi agalu okwana 4 amene ajalale anaba mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party amene amachoka ku State House anabako agalu amenewo ndipo ulula ndi zimene zimakagwera kwa Dr. Lazarus Chakwera. Paja agalu amenewo atawerengeredwa ndalama zake onse akuti akwana 4 million pa agalu onse 4 ndiponso iwo apolisi akunena zonena kuti anatenga search warrant kuchoka ku khoti. Paja kumamveka nkhani kuti iwo anangopita kumeneku opanda search warrant zina zotero chani koma akoneka kuti anatenga search warrant popita ku nyumba kwa Dr. Lazarus Chakwera kukapanga search za agalu amenewa. Kupangiranso kwa anthu amene sinaoneka nema amene amaonesa agalu amenewa ali ku nyumba kwa amenewa Dr. Lazarus Chakwera ndi mmene zikuyendera tipangaso ataje kumapetoko ka clip kamene kakuonesa zoti agaluwo anapezekade kumeneko ku nyumba kwa Dr. Lazarus Chakwera ku area 10 mu mzinda wa Lilongwe. Chabwino taona ka clip kameneko kamene kakuonesa zimenezi kameneko kakuona kuti kanajambulidwa kandoti ndi apolisiwo kandena ake amene anakazungulira kumeneko sitikuziwa bwinobwino komano ndi kamenenso kamazungulira kuonesa kuti ena mwa agalu ndi amenewo. Chimene amangoiwala makosana amene ndichonena kuti munthu wina aliyense amakhala subjected ku lamulo, aliyense amakhala pasi pa lamulo. Nde pakachitika nkhani ngati zimezi apolisi akamapita kuzasecha nde kuti ndi lamulo limene kuwapasa mphamvu nde usazitenga kuti kandiwe ndani kandani ngati amene wakukhozedwa ndi nkhani zonena kuti anatoma agalu amenewa nde kuti akwena ndithu kufufuzidwa bwinobwino. Paja munthu ngati ena ake anaba katundu then anthu amene aja apeza zoti agwidwa kuti anaba katundu ndi kuna zoti katundu yoti namusiya kwakuti kapena nagulisa kwakuti nde kuti ogulayo kapena osunga katundu nayenso amakhala ndi mlandu wake umene akupezeka ndi katundu wobedwa. Ndi ngakhale akumabwera kumanena kuti afuna kupanga defend kapena akuphwanya malamulo ndi zina zotero ayi zimangoyenera kutero kuti asechedwe ngati kusechedwako kuli kofunikira solongwazi ndi kuti pali search warrant komanso apolisi akuonesa search warrant kuti anakatenga search warrant imene anapitira kukasecha ku nyumba kumeneko kwa Dr. Lazarus. Nkutheka rumwe ni maganizo pa nkhani imene pamene apolisi abwera kuzapanga clear nkhani zimene zimamveka zonena kuti apolisiwo afuna kumanga Dr. Lazarus Chakwera. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Online News 18 ndi chongo kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.